Halo, ini saya punya anakan burung kolibri kelapa dua. Yang satunya burung deder ender-ender atau cici padi. Ini yang cici padi. Ini cici padi, ini yang kolibri kelapa. Ini saya melolahnya untuk burung, walaupun dia pemakan madu, pemakan biji atau pemakan apa, itu untuk anakan itu diusahain, yang penting hidup itu kita usahain pakannya. Saya pakai jangkrik, apa pengalaman saya dulu, burung pemakan biji, katakanlah seperti deder, cici padi itu, walaupun dia pemakan biji, tapi kalau dia dikasih biji-bijian dia bakalan yang penting kita kasih jangkrik. Kemarin saya juga dapat burung manyar. Burung manyar kan termasuk pemakan biji, cuman dikasih biji-bijian seperti millet, seperti apalah itu, bahkan kenari, itu nggak bertahan hidup. Ini dulu saya ambilnya umur 1 minggu. Untuk burung kolibri kelapanya saya ambil waktu umur seminggu. Sekarang udah ada dulu baru bulu jarum. Ini dia mau makan kalau sama ular ini hidup. Kita coba sekarang. Saya kasih jangkrik. Cuman ini yang ender-ender satu sarang ada 2, ini udah keburu gede jadi susah makannya ya, tapi tetap mau makan. Nah, dia kemarin nggak mau mangap, ini baru semalam atau tadi pagi dia mau mangap. Ini kolibri kelapa. Dulu saya kira ini burung penjak apa ciblek, sarangnya itu mirip penjak apa cibleknya, ternyata burung kolibri kelapa. Di sini saya juga ada burung lakber. Ini lakber. Terus yang ini burung toet. Ini cendet Madura ring Pandawa. Ini lumayan dulu. Ini lagi mabung. Itu harganya lumayan, saya beli umur 3 minggu itu 350. Nah, ini burung hantu. Ini burung hantu nih, nggak kelihatan kalau hantu sih. Nah, ini blok celepuk, burung hantu. Dan di sini ini burung kacer. Ini produksian, cuman udah ada setahun ini mabung terus gagal mabung, kadang mabung, jadi udah nggak nelor lagi selama setahun. Dan ini ceweknya. Nah, ini burung gereja. Ini sengaja saya isiin ke sini, kandangnya kosong. Ini dulu bekas kacer, cuman susah berjodoh.
gini saya kasih makannya 1 jam